Khai le i damkim tek hiam aw? A damkim dingin ah kilamen hi hang. I biakpa Pasian bekin ah hong piak theih ahi lungnopna thupha, sinnopna thupha, mapai daupaina thupha nang le na innkuan sungah i biakpa Pasian in hong tungsak, hong sangsak ngiat ta hen. Tuni-in ah Pasian kammal Lai Siangtho ka simna tung panin ah hopsawnna kong neih tohtoh tuate a ban hong zom ning. Tu laitak ahih leh Sawltak a lian 1, 2, 3, 4, 5-na sung hi-in ah, tuni ahih leh Sawltak a lian 5-na ahi hi. Ahi zongin ah tua 1, 2, 3, 4, 5 ka simna tungah ka lungsim sunga om le ka thangahna pawlkhatte hih video ngetsak dingte adingin ah zong hong hawmsawn nuam zong ka hi hi. Limtak na na ngaihsak lecin nang zong pilna, kha pilna ahi zongin ah taksa pilna ngah dingin ah kong lamen hi. Jesu in ah sihna panin ah thokikin a om khit ciangin vanlam ah van kah dingin ah a om kawmkawmin ah a nungzuite kiangah Kha Siangtho a ngak ding, Pasian Kha Siangtho hong a ngak ding uh genin ah, tua Kha Siangtho a ngah uh ciangin ah, tua Kha Siangtho vangliatna tawh ama thu genin ah pulakin ah, leitung mun tuamtuam ah kithehthang ding ahihna uh aman na gen hi. Tua mah bangin ah Jesu Khazih vantungah a kahtoh khit ciangin ah nungzuite zong Jesu kammal mah bangin ah, Jesu cih mah bangin ah Jerusalem ah pai-in ah amau mun khatah ci nei thu ngenkhawm, deihtak thu ngenkhawm in ah, Jesu cih tua Kha Siangtho ngakin ah na om uh hi. Tua bang a ngakte pen mi 120 kim bang pha ding hi ci-in ah i Lai Siangtho Sawltak a lian 1-na i sim ciangin ah kimu hi. Tua bangin ah a ngakna uh ah Jesu in a kamciam mah bangin ah Kha Siangtho hong kum takpi in ah, tua Jesu in ah a kamciam mah bangin ah amau 120-te tungah, 120 kim bangah a om mite tungah Kha Siangtho hong kivuasuk in ah amaute Kha Siangtho tawh kidim in ah kamtuam paupau in ah, tua kamtuam pau a pauna uh hangin ah Jerusalem khua ah hong pai ahi pawisim mite in ah amau tel theih dingin ah pau tawh Pasian thu a gen uh thu pen na za in ah lamdang Kha Siangtho nasepna kimu hi. Tua bangin ah Kha Siangtho vangliatna tawh, Kha Siangtho tawh kidim in ah hong om uh ciangin ah Peter in ah hangsan takin ah thu hong gen ciangin ah mi 3000 piangthak hi ci-in ah i Lai Siangtho sungah kiciamteh hi. Tua bangin ah Kha Siangtho vangliatna le Kha Siangtho i makaihna tawh amau Kha Siangtho tawh kidim ngiat in ah Pasian thu hong gen toto ciangin ah tua amau 120, tua khit ciangin ah 3000, tua khit ciangin ah 5000 cih bangin ah damdam in ah Jesu Khazih nungzui mite hong kibehlap toto hi cih i Lai Siangtho sungah hong kina ciaptehsak hi. Tua bangin ah Kha Siangtho vangliatna tawh nungzui mite, nungzuite a kidim uh ciangin ah pawlpi mi, Jesu nungzui mi kibehlap semsem in ah khang semsem hi. Tua bangin ah Jesu nungzui mi a khang semsem mawk ciangin ah a patau hiuhiau, a dah le a heh khawng zong na om hi. Tuate in ah ahih leh siampite le thukham hilhsiate, tua ciangin ah Pharisees-te, Sadducee-te zong na hi hi. Tuate in ah tua Kha Siangtho tawh a kidim mite pen na na kham in ah, tua Jesu Khazih thu gen nawn kei un ci-in ah na na kham uh hi mah ta se leh, amau tua a neih uh Jesu Khazih, a neih uh Kha Siangtho vangliatna tawh tua Jesu Khazih thu mah pulak in ah om teitei uh hi. Tua bangin ah a omna uh hangin ah thongah tun, thongah kidenna in ah thongah kikoih hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho vangliatna mah tawh amaute in ah tua thong sung panin ah zong suahtakna na ngah uh hi. Hih Sawltak a lian 5-na bang i sim ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim lua uh kisa, nungzuipite i vang a lim uh ah cinate bang om kha leh dam liang uh ci hi. Tua zah lianga Kha Siangtho tawh kidim in ah Kha Siangtho vangliatna a neite uh ahi hi. Ahi zongin ah tua bangin ah Kha Siangtho vangliatna nei in ah Kha Siangtho tawh kidim in ah a om uh hangin ah a langkhat ah tua bangin ah Kha Siangtho vangliatna a nei lo, Kha Siangtho a nei a sang nai lote in ah na mudah in ah na na heh in ah amaute na na thong sungah na na khum uh hi cih i phawk ding kisam hi. Hih lai mun panin ah ka gen nop in ah ahih leh Jesu Khazih Gumpa le Honpa in ah na sanna hangin ah mi khempeuh a lungdam dingin ah ngaihsun kei in cih hong phawksak nuam zong ka hi hi. Tua Jesu Khazih Gumpa le Honpa in ah sangin ah Kha Siangtho tawh kidim in ah ama hopihna awte za in ah ama deihna tawh kalsuan in ah i hih ciangin ah zong mi khempeuh a lungkim dingin ah ngaihsun kha lo ding hi hang cih zong, tua zong kiphawksak nuam hi hang. Bangbang hi ta se leh i sunga om i neih Jesu Khazih le Kha Siangtho vangliatna tawh ama nungzui in ah i kim i pam ah a lungkim lo a heh, tua khit ciangin ah hong bawlsia, hong gensia mi om ding ahih hangin ah tuate kantan in ah i neih Kha Siangtho mah, Kha Siangtho tawh kidim in ah Kha Siangtho kimakaihsak in ah tua khit ciangin ah Jesu Khazih thu mah pulakin i kalsuan ding hi cih tua tuni in ah a kitheisak nuam i hi hi. Jesu Khazih nei-in Kha Siangtho tawh kidimin ama deihna bangin ah kalsuan in ah i om hangin ah mi khempeuh lungkim lo ding a, mi khempeuh lungdamsak zo lo ding hi hang cih tua a thakin ah a kiphawksak nuam hi hang. Ahi zongin ah a tawp dongin ah i nuntakna hu a tawp dongin ah tua Jesu nungzui ding hi hang. Tua Jesu nungzui in ah Kha Siangtho tawh kidim in ah ama deihna zuih sawm ding hi hang. Ama deihna bangin ah nuntak sawm ding hi hang. Tua Jesu Khazih thu mah pulak in ah nungta khawm ding hi hang cih tua a kihawmsawn nuam hi hang ei. A za ngai mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen. Lungdam, Topa thupha.